Ary le rumeur marigny ke. Rumeur marigny, za tsy miavogna. Azona. Mbola tsara antsika jiaby izay magnaraka fandaharana eto amin'ny Canapé Jaune, invité-ntsika niany artiste fa tsika niany ndraiky tsy hidriky lalagna amin'ny resaka parcours-nazy fa fiainana andavanandro tant que izy artiste tsy zovy zegny fa Tukson. Bonjour Tukson. Ya, miarahaba anao namagna tasiana dia miarahaba antsika jiaby atao an-tragno izay magnaraka Canapé Jaune. Yes. Dia atomboko antsika amin'ny hoe tsy nampiova relationao tamin'ny fiarahamonina nanomboka anao efa hita hoe nalaza. Ya, tsy hoe tsy nampiova, tsy hoe zany niova fa misy olo tana amin'ny fiarahamonina, misy olo zany ya tonga dia vavany koragna ty nany tsy raha karakory fa za mahita amin'ny fiarahamonina zegny misy olo namana taloha regny dia mieritreritra anao koa fa ohatra asa hitany efa malazalaza mihira donc dia zare mihitsy karaha miezaka misintoka anao azona le raha tiako korany. Ya hoe kofa mahita anao karaha zegny la ologna zay koa nefa mihira dikan'zegny fa mety fa tsy mikoragna amintsika feky fa miambigny za mihitsy zegny mila mandeha mikoragna amindre karaha zay donc zare hitanao misy mahita anao milalagna karaha mody tsara miondriko malo zay vao zazabaka olo fa hainao ouvert zay vao katsiny fô azonao dia raha karaha zegny le raha hitako tegna nampiova amin'ny fiarahamonina. Misy namagna sasany le olona hain-tegna taloha zany zare mihitsy mandinika raha hafahafa hoe la ologna niova azonao fa tsy zany. Ok. Dia iny zegny rumeur regninao ohatra hoe rumeur tsy marigny regninao hatreto mikasika anao. Ya, io ka tsy misy olo mivolagna an-tegna miavagna satria ndraikindraiky misy olo tsy azonagna amin'ny lalagna ndraiky an-tegna ohatra ambony moto raha karaha zany misy olo tsy azonagna dia tandriana ndraiky miavagna azonao avy ndraiky misy olo magnantso amin'ny telefôny ndraiky an-tegna tafandrigny tsy azo appel dia tan'olo miavagna fa tsy marigny zany. Ary le rumeur marigny ke. Rumeur marigny, za tsy miavagna. Azonao misy olo mivolagna an-tegna miavagna fa le olo mivolagna an-tegna tsy miavagna ndraiky zegny j'assure tsara zany maromaro. Dia amin'ny resaka hoe andresamby artiste misy ve ny rivalité sa avy aminao zegny hoe ohatra misy namanao hafa manana succès dia misy ihany le rivalité sa tsisy hatreto. Tsisy hatreto. Dia karakory relation nandreo agnatin'ny coulisse akagny ohatra hoe misy artiste raiky mbola tsy fankazatra Tukson akao dia hatreto nankory relation nandreo agnatin'ny coulisse aloha ka hiditry sur scène. Ya, karaha za malo za boka olo izy edy zany za olo tia mikoragna amin'olo dia automatique an-tegna tsy maintsy mikoragna fa kofa misy le zany kofa mivolagna kofa tsy azoazony za hitako za fa jiabonaka koa azona. Karaha zegny. Dia ino agnisan'ny sacrifice nataon'ny Tukson hatreto amin'ny carrière-anao? Sacrifice tegna nataoko tamin'ny début ny carrière-ko alors que za hira zany au lieu de za tokony handeha hagnano licence za najanoko raha io za fa 3e année tamin'izany najanoko idirako raha teo rango tamin'ny voalohany zegny za fa nisacrifie dia hoe idirako la musique ty sa ambelako le tegna fianaragna na fianaragna zany amin'ny ray aman-dreny jiaby sy ny tarigna amin'ny la famille an-tegna koa tsy hagnano fianaragna tsy marigna amindre feky. Dia hatreto zegny efa nitriana anao amiraha dia magnantegna hoe mbola anoy sa efa najanona amin'igny. Menimeny ndraiky misy tiagnano ely ndraikindraiky satria ndraiky mampaningina eny le raha satria fa hira fa hitanao hoe tokony ho vitanao tsy natanao ndraiky maningina an-tegna hoe tokony mbola atao fô raha zany fa angatagna amin'Jagnahary mbola ho vitako fô ndraiky izy zegny. Ary Tukson zegny ka tsy nihira dia ino menomeninao carrière tamin'le raha nianarana? Entrepreneur en bâtiment zany nagnaraka bâtiment. Ary ino critique tegna nimarqué anao? Critique sa hatreto mbola tsy dia nazy critique loatra? Tsara ma zegny sa hoe rakarako ohatra hoe nisy critique zegny nivolagna hoe au début tsy haiko na début ny raha nataonao dia nisy nivolagna hoe anao tsy mesy tantarako aminao. Ya maro olo taloha zegny an-tegna taloha tegna tsy mahay mihira ary za tegna tsy nahay nihira marigny satria raha tsy donaka amin'ny la famille ko zany tsisy olo mahay mihira na raiky tsisy mahay mitendritendry gitara zegny tsisy hoe mba korokoralindraha tsisy raha magnanjany azona tsisy fa za mihitsy découvert le monde musical zegny tamin'ny la famille
de voalohany zabaka ny rap taloha, ny rap zegny zany raha haiko taloha, de taloha amizay de niditra tamin'ny monde love ndraiky afrobeat ty hitan'olo tsy de satria feonaka hitako ndraiky tsy haiko ndraiky mialamiala donc fa zigny avy ty ndraiky igny fo avy ty natako na nampidiriko lalagna nanjary tian'olo le raha avy ty finalement le critiquen'olo igny zegny igny mihitsy nampiezaka za ary nagnino ke tsy nidriky le rap sa mbola agnano ndraiky tsy aho fa mahena bokatsika Madagasikara eto sarotro de ino isan'ny rencontre hitanao tegna nampiovanao zegny rencontre nahita ry Jody nahita maro ery MCko ery Yomi Proud studio jiaby sy ny tariny maro feky namagna jiaby tegna satria matetiky maro zegny raha mifanontogna ake zegny le raha karaha hitako lasa misy nampisokatra lalagna hafa zegny le raha arakaraka za rencontre olo vaovao de lasa mahay maro fô zegny mampatsara le carrière anaka anao agnisan'olo le mikoragna de eo ihany hoe à chaque fois que anao mahita olo zegny hoe ikoragna fô sa eo ihany hoe bon misy prestigely zany ihany tsy koragna tant que anao ke zegny efa artiste mary hitan'olo ihany non izy zany izy ko olo haiko fô olo ko haiko fô fa misy olo ko ndraiky haiko fô ko olo tsy tia koragna aminaka azona za mizaha izy karaha izy kofa nagnano karaha zay masonay fankahita karaha izy amizay magnano sary azona miambagna za be izy fa bono gorona height ok de avy amin'ny Tukson zegny mety miaraka ihany hoe eo ihany zegny anao le mitourné de ake zegny le olo iaranao de hitanao mifagnaraka ihany le isa ino zegny hevitrinao amin'igny sarotro migérer azy sarotro satria ny tegna mahasarotro azy izy koa anazy fa mitourné lava azonao de fotoagna anazy zegny fa tsisy malo voalohany tsisy tsy ampy zany le fotoagna iarahanare de magnaraka zany nahavy ohatra modely igny koa magnenjiky fotoagna hafa koa tournage ino sy studio mandeha magnano raha jiaby sy ny tariny matetiky studio tournage de karaha tsika zay zany de fa mandeha magnano raha hafa koa zany le fotoagna hely mba hidogna 3 jours 4 jours lasa lany amin'ny raha hafa de somary mampiasa loha hely ndraiky tegna marigna satria lasa manque d'affection zany le olo miaraka amintegna matetiky le fotoagna zegny le hitako tegna manque le fotoagna iarahana mila olo macomprendre tsara zegny tegna izy de am resaka vola ndraiky ka fa olo boko magegny hoe artiste tsy maintsy matetiky hoe manambola fô marigny ve zegny aminao sa mity mandehandeha hoe raha firegniregnin'olo fô izy anako tegna tsy volagna za farany misy vola edy fa misy vola izy misy vola fa maro koa vola lany zany tegna marigna autant que ana zegny mila raha tsara mitady raha tsara mitady raha vaovao tsy maintsy mandany fa tsy hoe mahazo mandry monjogno mandry azonao avely raha koa ny mafy le asa na tsy mandry tsy ampandrindry jusqu'à maraindraigna ary anao mafy any le raha de sa vola pendre zegny anao mba mahazo le vola anasa karakory maro koa vola laninao azonao imagine magnano clip araiky nety tsy ambany 2 millions d'ariary magnano hira araiky tsy ambany 600 000 ariary magnano izy amin'ny studio azonao raha karaha zany de nanko réaction ny Tukson voalohany nazy contrat tivelany ravoravo za tamin'izegny na sahegny za tamin'izegny mimoefo ravoravo satria faela zany olo jiaby magneno mana tsety loso mbola hoavy volaniko mbola tsy fotoagna matao mbola tsisy nagnantso azonao fa tegna za zegny mihitsy raha tiako tsy tiako zegny le aloha zegny mampidipidiro agny azonao igny le tsy tiako aminazy azonao satria misy hoe aloha zegny mampidipidiro agny de zegny miantoko freinet sy ny tariny apa azonao ny ambesako olo mihitsy volaniko tiako magnantso za karaha igny izy havyagna marigny raha zany za avy tamin'ny tagno tegny 2025 nandeha tagny zay fin 2025 jusqu'à début 2026 de nazahoanao contrat zegny olo ny contactanao sa manager nivolagna taminao nisy olo ny contact za malôha ave za nagnampita tamin'ny manager ok de ino izy réaction manager anao tamin'izegny ino raha taminaka za marambara olo volagny tsy kovoren'olo satria le raha zegny mbola misy tsy haiko asa 2 mois en avant zegny de fa nandeha raha jiaby satria irikarika taratasy nafy
raha natany tamin'izay satria mirikaririka taratasy fô zay agny Maroantsetra zay mbola tourné Maroantsetra voantso direct aloha mandeha Antananarivo tonga de mbola tsisy raha manapaka billet d'avion direct eo ny hoe imagine billet d'avion andro araiky mila tonga Antananarivo niany anao eo ny hoe zegny ana mividy billet lafo ane zegny fa nalefanay fô et finalement male rano valy fô avy teo de losy zavy te azovy zegny ny annoncenao izy voalohany à part manager anao olo taminay tantragno madaminaka de ino izy réaction-ny eo ihany hoe madaminao faly fa maman zegny tarô zegny ka fa tsy koragny eky falifaly loatra na izy mbola mety tsy nino ane tamin'izany tsy hitako izy mbola karaha veriny te hoe sangisangy ka fa raha fa za tegna andeha teo amin'izay izy vo nino tsarako tsara tamin'izay tomagny avy zay ro tamin'izay za nandalo olo tanotsy satria volonaka tanosy be so latsy kely ranomasy satria andeha volagna raiky zegny za karaha raha tsy mipody regny de somary nalahelo tamin'izany fa mais bon ça va. Ok, question faramparany donc tie nahitagna Tukson voalohany baka amin'ny TikTok de avy aminao zegny mampahitahita ihany TikTok sa eo ihany satria ankamaroan'ny artiste zao matetiky TikTok malo début de avy amizegny avinao zegny ilaiko aketo hoe ilaigna ihany sa non ça va na tsy mandalo amin'ny TikTok abira. Izy io misy lafiny tsara misy lafiny ratsy taloha karaha tamin'izay mbola tsy tagnatiny zany hitako hira jiaby olo hira zegny mandeha ho azy karaha igny mbola tsisy TikTok azonao fa commence nidirany TikTok kony ava izy hira kofa tsy mandeha ka kony miasa aloha tegna aminazy azonao donc le raha zay sady misy lafy tsara misy lafy fa izy ndraiky kofa hira nandeha ka na raha hely fô kony raha hely fa olo jiaby tonga de intéressé ino hira karaha zany de lasa karaha tsy haiko edy filazagna izy fa za sady tiako izy iny tsy tiako tegna marigny. Ok, ka megna définition mot araiky zegny anao ake de ino anao? Za? Yeah. Oui, Tukson. Humble. Sa karakory mot araiky fô volagna tsy phrase humble. Ok, raha ohatra hoe misy teny tsipitsipinao amin'ny mpankafy de ino? Tsisy koragna maro fa ankafy fogna sa karakory tsy zegny tegna marigny le tsy mankafy mbola hankafy zay fa. Ok, de azadigna mizaha clipinjare farany Majesty ho an'izay mbola tsy nahita de magnapetraka veloma zay veloma daholo. Yes.